Addurn Cennin Pedr papur. Bydd angen bocs wyau, siswrn, paent oren, brws paent, cerdyn melyn, torwr siap seren, pensil, glud, llinyn a tap. Torri pigyn canol y bocs wyau gyda siswrn. Paentio'r pigyn yn oren gyda'r brws paent. Tynnu llun siap seren ar y cerdyn gyda'r pensil a'r torwr. Torri'r siap seren allan o'r cerdyn gyda'r siswrn. Gludo'r pigyn oren i'r siap seren ac aros iddo fysychu. Torri darn o llinyn gyda siswrn. Rhoi tap ar y llinyn ar gefn y siap seren. Ailadrodd. Addurn Cennin Pedr papur.